Tapi ini obat batuk ya. Jadi J-nya bisa 6, pokoknya ganjil gitu ya. 5, pokoknya ganjil. 5 atau 7. Jadi cuman jahe, airnya 2 gelas sama gula merah. Gitu aja. Ini direbus sampai airnya jadi 1 gelas. Ini obat batuk orang Cina. Begitu. Semangat pejuang dolar, jangan lupa bersyukur, berbanyak baca sholat dan istighfar. Nenek masih makan. Selamat